Seks podług prawa. Seks podług regli, podług prawa Marfiego idzie napisać tak. Junkwerstwo, dziewictwo je uleczalne. Nie ma ważne, eźli już i wiele razy. Eźli ino mogesz, to bier juzać, bo nigdy nie będzie tak jak było. Nigdy nie godaj nigdy. Zawdy możesz powiedzieć, bo ja wiem i niech absztyfikant kombinuje. Seks to są naisto ujemne kalorie. Nic ci tak nie potęguje seksu, jak więcej seksu. Ten moderny seksapil je ino we połowie tym, co są moż, a we drugiej połowinie to tym, co insze myślą, że moż. Nigdy nie spowej, nigdy nie nenej z jakimś bardziej napolonym łotsia. Po jakiemu to zawdy nie ten dzień miesiąca. Jak najprościej zahaltować, udzierżyć chłopa. Ino we swoich ramiach. Wszystkie baby są szykowne i gryfne. Kej ino wyszaltrujesz sztrom. Nie ma żadnych brzydnych babów. Mogę być ino knap ze gorzołą. Młodsze baby zawdy są lepszejsze. Podwi nie znajdziesz księżniczki, musisz obkusikować mocka rapituzów. Je pora zachów lepszejszych od seksu, pora zachów gorszejszych od seksu, ale nic inszego tego seksu nie przypomino. Miłość to chemio, a seks to fizyka. Jeśli już to robisz, to rób to jak najlepiej poradzisz. Nigdy nie cyguj baby, która ma więcej problemów od cia. Furt, weg, ze winnym kobietą i ze śpiewem, osobliwie ze śpiewaniem. Baby, nie zapominają chłopów, których mieli. Chłopy nie zapominają tych babów, których nie mieli. Obie mocka szczęsny ze babą podwie nie napocznie łonej psoć. Seks je jedną ze 19 zachów, w których potrza do reinkarnacji. O stałe, o ziemności nie ma znaczenia. Nie napoczynaj nigdy, jeśli myślisz, i że możesz nie skończyć, i że nie będziesz poradził zrobić śluz. Eugen z Pnioków.